T-amhrán a chasfaidh mise ná Rath Cairn, Glas Ghrian na Mí. Cumadh an t-amhrán seo le ceiliúradh 70 bliain go mhuintir Rath Cairn i gContae na Mí. I 1935 d'fhág 25 teaghlach áiteanna difriúla i gConamara agus thug siad aghaidh ar Mhachairí na Mí agus shocraigh siad anseo i Rath Cairn, muintir mo mhamó san áireamh. Sé Ciarán Ó Fatharta a chum an t-amhrán seo agus déanann sé cur síos ar an fhorbairt atá tagtha ar an áit le 70 bliain ach ar aon rud eile go bhfuil an Ghaeilge fós á labhairt is an-láidir sa cheantar. Ó 70 bliain bailí 's tá an baile seo ag breathnú thar cinn. Tá an cultúr fós ag fanúint is é measctha le fir breá grinn. Tá teanga na Gaeilge faoi sholas go bhfanfaidh sí choíche i mbaile Rath Chairn ar mhachairí fairsing na Mí. Ó neamh ar thalamh 's tá boladh na gcrann ar chaon taobh. Tá na beacha is na sceacha ag baint meala as bláth chuile chraobh. Tá na páirceanna glasa faoi gheasa ag an ngrian tí goil faoi. I mBaile na Féinne Rath Cairn glas gréine na Mí. Is mo ghrá iad an seandream a d'oibreoidh le capall is céacht. Ag oscailt an talaimh is ní maith go nach ndearna siad éacht. Ní hé sin a chleacht siad ach ag treascairt an cladach is maoil. Maireann an talamh ach céad faraor ní mhairfidh té a chloígh. 'S má thagann tú an bealach seo feicfidh tú ceantar mar atá. Ó oíche go maidin tá an baile faoi lasadh 's faoi bhláth. Tá na daoine deas measúil iad geanúil ar spórt is ar spraoi. Gach lá ag teannadh tharainn i mbaile Rath Chairn na Mí. 'S tá 70 bliain bailí 's tá 30 le dhul go dtí an 100. Tá beannacht le hanam na marbh go síoraí tréith. Ach go méadaí Dia an tallann atá againn 's go bhfágfaidh sé rian ar bhaile Rath Chairn mar ní achar rófhada 100 bliain. 'S tá na deora ag sileadh is mé ag filleadh ar an áit a bhfuil mo chroí. Tá an baile níos treise is níos deise ná sna laethanta a bhí. Ach ómós don bhfile is ea is í agus a tír a scríobh faoi. Ó baile gach éinne Rath Cairn glas gréine na Mí.